Lahorijan Police Patrol Post along pistol bongner kepen pen bang hine bang photum raikom sai khiari deng kaching nang. Vosik ni phai krehiniar ni PGR VGR alam ke futhak all political parties pen puthot kaching wai thujia phan lam theke klang. All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee pen World Environment Day arani ketalon. Kardom pini prime time birta long pen ni sangpi marvelous rong parpi nonarju ikha birta angton pen. Kedam tang wusik ni phai phor ni Dilai Police Station ang kangarlo Lahorijan Police Patrol Post along. Kai kiason raikom sai khitu methanga sai ka chiklem bom por hot ihum Ford EcoSport agari along pen pistol pen ki ongdung heliamu kereng kinep dun long. Dilai Police Station angkang Dimapur pen Karbi Anglong ahoy Lahorijan Sunday Market along Vosik ni phai pho arni kang sampor phai phora minute keba por malom Lahorijan Police Patrol Post along Kaikia son gari along Qatar lipduna saike denga hut WB02AH/1421 ihum Ford EcoSport along pen ki ongdung pistol la pen amu kereng neptun long che. Bangso kini Qatar leba saike denga hut Lahorijan Police Patrol Post in charge Dilai PSOC AP CDO Battalion pen A/20 Battalion CRPF U Ravi Gill Lapen Bogajan SDP atum Chelangsi Bangso pistol neptum longlo Bangso hut pistol bong troxy revolver ebong pistol magazine home cap 9mm pistol amukereng musuri pira troxy cap tokbor home cap rahini mate 4070.32 ahile amukereng musir cap rapli lapen mobile humni an neptum longlo Bangso hut bang hine bang phwa phansetame raikom saikhe hinpen nep ingnang poncheglo kaching nang chegatum lake mathan sing casing lapen chopomai moibong pusi pangthekpon kene ponlong ason do ansetame ok pran kelang jari ponjab han additional SP kankanat lapen Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikiari dengsi pi pajirpon etlo Bokajan penanan terang Karbi Anglong live PGR VGR along lelong ke do tuma phan tharle nang jipu ke dam tang thang ni phai crep horni khironi along kesi atum kachesonga sai denglo kachesong tangdet pen diphunang kachiru ehut kengsanga so odlang no tum kateng khengdon do jo bangkre si kese klembang phu ahiring tang rak pen arenga hu sonanglo Bangso chok Karbi Anglong arat doan song thorom khealam chipubi pin pen Karbi tangte Karbi bukaching hon pathesi prabjin pen PGR VGR along lelong angtan pen kebang tuma phan tharle nang jipu rat kachesong ing thurlo kachesong amea de aphi ong akar theong thek longsi thang ni phai krisir kep lapen ingkoi arni Karbi Anglong Autonomous Council pen KSA hamphanga song lapen breakjam rat chari asong atuma phan jopha ponsi thang ni phai ingkoi arni Arboretum cum Craft Center Dipu along kaching vai padolo Bangso kaching vai ahut PGR VGR along lelong ke dua tuma phan arona teng pen ke tharle ponjia phan CM Dr Tuliram Ronghang lamrai deng ponsi malom sopor kache songara phan aning pangsamlo bonta MP kilik ke dokoga joini ke tharle asai claim kledetlo nasi non kilik jut era phi PGR VGR along lelam ke aputhak vosik ni phai kre siar ni eviction notice paklang Lapen krehiniar ni Karbi Anglong Autonomous Council along kaching vai thujia phan CM Dr Tuliram Ronghang amethang Facebook account along pangdak thulo Bangso puthak ASDC Youth Front lapen KSA chelang pet pen pini mate vosik ni phai trok arni DPC KSI hemalong pherangkya mai ingni ponsi CM rat atheng no kache chak ateng pen papleng pa minangji lapen ke tharle asai ke pa chunje long kopi koson si kache rapche to dunangji ma ASDC Youth Front lapen KSA atum chisik ding lo pusi KSA mai phu Jameson timong ningje pon lalo sama ka hol ka do we labang so eviction la process dan ke pinangan paramilitary force ka do we nang kok ko joni non kidam tang jon het jong la samang so luk sabha election do pen si asap ko labang so
cooperation problem cho ji pa joni election da nang ko labang so kachi chak dolo la te claim ko polo la ke election da dam elo result pl ke la pen ke raso kachi chak ting ke claim nang ko la ke pachun break nang ko la so sini tum akinang la pen arjulong lo nili bangga thora information lo ta arjulong lo lang tum chingmai lo 11 12 ke notice people so ji betalong lo sila so ting pen ko de nitum alam chak kachi chak ting pen pachun po sining thelo jong si joso pen pachun ji pudela bangke phurki molong si to kok alam chak ka do pen tame public play po hormi siklang po sini ning thelo pen halo so kaching hai to pudun athema ke dam tang problem non het penge do gali si song da dolo sitame pachun thek thedel sila solo ke pachun bangka police par si sa particular problem ta do Deshala bangso benefit gen ji pojo ni claim hai stame laso ki claim ji pulote la bangke ang thin the obrang asi non ke theklong an bangke ni de pudo non ke theklong an tang bangke ang thin ki thena asiem bude no mag thuloram ro hang lo pulo lasi pachun ji da nang le jong se pachun check de copy pen la pachu bai de pachun ji de pulote ke wang hilang ni la chun te de ta hai si son si kamat halo la pen non election on hat si jolang tami action and filo or party meeting labang so tap haji position se birtalong la pen ke notice ke 11 ani pipo position se birtalong la so teng pen lo kote ki chun po position thela la si alang so teng pen alang chakating ke claim kon pot churo lo News report Karbiang Long Live. Sumindara dangalong patumi wosik ni phai phor ni aphan Varmonara ni pu ke hok pon pen pacheton dun si All Karbiang Long Joint Environment Protection Committee ahin pen tami thengpia klimso ke e pen si talon dun lo Ada por phai sir ke ba por pen diphu manja ka chalenga to warari rielong thengpia klim ke e pangcheng si apithu Karbi People's Hall tara langso don redung paisong akong kum tami thengpia klim edam lo World Environment Day ke talon ponalong aka JEPC song hin pen kaddo kawe rong pharok pho sosia thengpia klim e ponlo pirthe munit lapen marat mareng api pirthe long kireng ia phana kenang sot nai ke tomon lang lapen ke chua son hin bonta nonapor ili tuma pirthe long thengpi thengprang kivir bom joksi pirthe abarmon nang chelar bom tanglo lasonsi nonapor ili tumalong rielong tami thengpi thengprang lang roi lang jeng ke pavir bom joksi phere memea ke so penchenglo lang ke the tomon ke the laposonsi phere memeang thek nang klanglo lasi lahai ben ka chapa jok je aphan pumatha ponsi All Karbiang Long Joint Environment Protection Committee tum chelangsi thengpia klim ki ajai me padupon All Karbiang Long Joint Environment Protection Committee ahin pen pini ni tum thengpi thengprang ke ponji pulaso asai dengpon lo lasi pini ni tum long na cherap na chito dun media court do na ban satami pini thengpi erong rong kado ka ve media court tum sami elo la pen ni tum long committee long do an da Karbi pupe parok pupe sami kado ka ve tami ni tum long na cherap dun lasi ni tum ning ting sampik lo son tak taksi ini tum Karbiang Long ke amen si anglong la pen lir sing sang pol posi ni tum kado ka ve apans tame lason si than pachini gang tung je Karbiang Long atheng pia theng prang doan sitami lahai missionaries nangele pen thengpi groga mission angele pen lahai ke phang no do piglo lasini tuma ke mang bang ke pini pe ni tuma semi bang la lo je pini pe ni tum la World Environment Day pacheton nun si pini pe ni tum thengpi ke ajai mek bang ke en pon de pacheton nun si laso ni nil tum rong pharu pho atheng pi banil tum difumanja road along nil tum e pon lo lasi Karbiang Long arat solang do arat hapantan nil tum chuning reglo hala so atum tame thengpi ke e bang ke kenang sot puse nil tum bang pulo sko rat panta bang lasi world dalang so sonia bang kelang tum pathik lo lasi anutin tame ke e bansi nil tum All Karbiang Long Joint Environment Protection Committee hin pen Karbiang Long solang do arat ban chuning reglo Joint Environment Protection Committee hin pen ni tum June 5 World Environment Day labang solong ni tum pachiton si thengpi arong ni tum rong pharo phorong ni tum la tawari diputu manjarot lapang so asai dengkono News report Karbiang Long Live. Nijang Karbiang Long Lakha Troxy Kopili Constituency Kheroni Thana ke parlo Bormati Khula Garua Rongalong inut Anjona Sangma Garupi Musik ni phai phliajo habiraki muke chopen kisung kachetong nanglon
Anjona sangma amethang ahemaphan han kachutunji pura ingna majopen kimu chobanlo. Labangso kimu arnivang aningkan bangta choverlo. Bonta kopai kelangno patowe kechua bangke kopia podlone. Chodet pen minit homke aphi bangke thomta keso tiruisi aningke bang apo keso aphukar tingamat thur un edato. Bangsuang bong pen bang hinia bangke aning bang choramat lapuan ai niaret ke kali. Bon setame Anjona sangma ke men si ai niare ramat Kheroni Model Hospital along an wan nang koklo pusi. Pherangke athengno lamthei nang baklangdon. জঙ্গলৰ পাইছে দিয়ে জঙ্গলৰ প্ৰাণী মানে ৰাতি খোৱাইছে ৰাতি খাই মানে তাই ভমিটিং হৈছে ভমিটিং হৈ পেলাই কমজোৰি হৈছে আজি মানে মেডিকেলত এডমিট কৰিছে কেই ঘণ্টাৰ ভিতৰত হৈছে আধা ঘণ্টাৰ ভিতৰত হৈ গ'ল তাৰপিছত কেইজনে খালে কেইজন তিনিজন খাইছে দুজনটো মানে অলপ বস্তু আছে ইমানখিনি কমজোৰি মানে তাই মানে বেছি চিৰিয়াছ হৈছে এতিয়া কেনেকুৱা এতিয়াতো চেলাইন দি আছে চেলাইন দি মানে অলপ কম দিছে আমাৰ নিচিনা হৈছে ছোৱালীৰ নামটো কি আছে অঞ্জনা চামা ঘৰটো বৰমাটি কলা আৰু মাছৰুমটো কি মাছৰুম হ'ব পাৰে জংঘলীয়া মাছৰুম মানে মাছৰুমটো আগৰ পৰা খায় নেকি Kheroni ben Mohanteron Karbi Anglong Live. Pini bosik ni phai trogar ni kese Kolamati branch pen batir piponsi aningkan wangason HSLC la pen HS satlang ki untang atung aphan karchu la pen education awareness ajaimek ke paman pon. Labangso ajaimek adapor phai kri sia por pen pangchenglo. Jaimek along manpeng alohia manpen mirjengkro maipu kese Central Committee Phapangjang alohia manpen budho terang Vice President KSACEC Barnabas Killing External Affairs KSACEC Lal Singh Ingti President Bokajan Regional Committee Jagannath Khajur Principal Arlong Rupat High School Koilamati Mensing Bay Retired Headmaster KRAA Koilamati President Secretary Langtuk Hanse Rong Asar Stephen Ronghang Rafael Terang Amari Maipu Koilamati Aro Lapen Advisors Koilamati Branch Atum Chetong Dunsi Mesen Pen Jaimek Pachun Pon News Report Karbi Anglong Live. Tandi pini prime tama berta bangkila ponsi kangton iglo dumit hakmi kardon.